üritust 26. augusti Tallinna uudised alustavad. Täna peeti Tallinnas Läänemere päeva, kus linnarahvale kalahõrgutisi pakuti. See on forell ja see on nüüd roog, mis kannab nime Vaasa Emma kuldkala. Sel aastal hakkab Tallinnas tarkust taga ajama üle 47 000 lapse. Neli pealinna kooli alustavad uut õppeaastat värsket renoveeritud koolimajas. Ma olin õppinud 9 aastat vanas koolimajas ja nüüd kui esimest korda nagu uude koolimaja, siis astud seda möödasta vanad teed tulles. Et nagu tunne on sama, aga kõik on täiesti uus. Kõik on väga ilus ja väga uus. Paljud koolipered alustavad uut kooliaastat täiesti värskelt renoveeritud koolihoones. See loob ka paremad tingimused paremateks õpitulemusteks. Järgmisel nädalal hakkab pealinna koolides taas tarkust taga ajama 47 241 õpilast. Neist esimesse klassi läheb 3895 last. Nii mõnigi koolijuts ei jõua 1. septembrit juba ära oodata. Ma ootan nii väga kooli, et ma saaksin targaks saada ja sõpradega mängida. Ma arvan, et koolis on tähtis sellepärast käia, et tööle saada suurena. Headele õpitulemustele aitab kindlasti kaasa ka ilus ja kaasaegne koolimaja. Septembris alustavad õppetööd värskelt renoveeritud hoonetes Tallinna Lasnamäe põhikool, Tallinna Mustjõe gümnaasium ja Tallinna Arte gümnaasium. Tuleb juurde palju uusi võimalusi, nii tunni läbiviimiseks, sportimiseks, vaba aja veetmiseks, koolipäeva sisustamiseks ja ma arvan, et sellest tunnevad rõõmu nii õpilased kui ka õpetajad. Ma olin õppinud 9 aastat vanas koolimajas ja nüüd kui esimest korda nagu uude koolimaja, siis saastud seda möödasta vanad teed tulles. Et nagu tunne on sama, aga kõik on täiesti uus. Kõik on väga ilus ja väga uus. Täiesti uues majas avab uksed selle aastal aga Tallinna Kopli huvikool, mis tegutses pikki aastaid vanas lasteaia hoones. Nüüd siis kolivad nad koos Põhja-Tallinna linnuosa valitsusega uute maja ja see asub aadressil Kari 13, nii et üks hoone tiib on siis edaspidi Kopli huvikool. Lisaks valmib tänavu veel Tallinna Nõmme gümnaasiumi spordihoone ja aasta lõpus Tallinna muusikakooli hoone tervikremont. Lisaks alustatakse tänavu Mustamäe laste loomingumaja tervikrenoveerimisega. Täiendavalt alustati tänavu ka Tallinna Pirita majandusgümnaasiumi ja Tallinna Merivälja põhikooli juurdeehituste ehitusega. Tallinna Raekojas tunnustati koolinoori, kes admiral Kruusensterni sünniaastapäevale pühendatud rahvusvahelise viktoriini võitsid. Viktoriinist ja esseest koosneva võistluse algatas ülemailmne Peterburglaste klubi, kes kaasas siinset õpilasteni jõudmiseks Tallinna linna. Eesti poolse žürii töös osalesid Eesti Meremuuseum Polaarklubiga, Eesti Ajalomuuseum, Tartu Ülikooli Ajalomuuseum, Kiltsikool, Tallinna linnamäe Vene Lütsium ja Veeteede Amet. Kevadel emakeele päeval korona tõttu ära jäänud iga-aastane traditsiooniline eesti keele õpetajate vastuvõtt sai lõpuks toimuma. Noblessneri valukojas oli kohal ligi 250 emakeele õpetajat Tallinna koolidest ja lasteaedadest. Traditsioon korraldada emakeele õpetajatele pidulik vastuvõtt on Tallinnas kestnud 3 aastat. Sellel aastal on tõesti väga tore, et me oleme siin, sest ütleme niisugune väga raske aeg ja me ikka saime kokku ja ma mõtlen, et praegu, kui me käime siin ringi, väga palju üksteist teavad ja siis me saame teretada ja rääkida. Emakeele hoidmine on ühe kultuuri ja riigi säilimise aluseks, ütles eesti keele õpetajatele peetud kõnes linnapea Mihhail Kõlvart. Tähtis roll on siin mängida just õpetajatel. Keele arendamise ja säilitamise puhul alati keegi võtab suurema vastutuse enda peale ja see on muidugi eesti keele õpetaja. Ja me peaksime rohkem väärtustama, rohkem toetama ja ka kõrgema palkamaks. Kas see eesti keel on praegu ohus või ei ole? Kindlasti sellele eesti keelele tuleb rohkem tähelepanu pöörata, sest me peame tahes tahtmata otsa vaatama sellele, et inglise keelel on järjest suurem mõju meie noortele ja loomulikult ka meile endile. Ja seetõttu vajaks eesti keel nagu erilist tähelepanu. Kuidas vene lapsed võtavad eesti keele vastu? Võtavad, hästi võtavad ja
Igatahes muidugi erinevalt, aga õpetajad püüavad kõike teha, et keel ikka saaks õpilaste nii. Ma oskan öelda oma kooli pärast ja meil on Lasnamäe kooli ja meil on väga mitu rahvust seal. Ja selles suhtes on raske muidugi, et kes tulevad venekeelsest kodust ja ainus keskkond, kus nad eesti keelt räägivad, on kool. See nõuab mõlemapoolset närvi. 99% on ikkagi naised siin emakeel õpetajad. Miks see niimoodi on? Ma arvan, siin kohal enne kõike peab iga üks vaatama ise endale otsa ja ära tulma selle, et mis on see tema tõeline kutsumus. Ma arvan, et siin on lihtsalt iga inimene peab jälgima oma kutsumust. Tallinnas tähistatakse teist aastat järjest Läänemere päeva. Teemapäeva eesmärgiks on innustada inimesi ja organisatsioone pöörama rohkem tähelepanu Läänemere olukorrale ja tegutsema selle parandamiseks. Täna peetakse Tallinnas Läänemere päeva. Tegevus jätkub nii lastele kui ka täiskasvanutele, aga meie oleme tulnud praegu kalaturule, kus on lubatud, et valmistatakse erinevaid häid roogi Läänemere kalast. Millega me tegeleme siin, Hanno? Meie suitsutame täna siiga, angerjat, lõhed ja ahvenat. Ja kui keegi ütleb, et neid kalu ei tasuks süüa, et tasub midagi muud süüa, siis on puhas valem ja lükkame täna selle siin kõik ümber, sest need on väga maitsvad kalad ja tulge siia, me jagame need tasuta laiali pärast. No kuidas teil suhted kaladega on? Head. Maitseb kala? Munad küll. Kuidas sul kala söömisega lood on? Söön küll. Kumb siis, punane valge? Mõlemat. Kalaturult kaks suitsuangeret kotis suundusime Ingli randa, kus oli end sisse seadnud Aegnasaare saatkond. Aegnasaadik Raul Rink rääkis, mis teeb Väikesaare eriliseks. Aegna omapära on esiteks ikkagi see sama, selles mõttes väga, väga omapärane ja ilus loodus esiteks. Ja teiseks ütleme ka selline ajalooline, eriti militaar ajalooline pärand on selle mõttes see, mida võib-olla kõikidel saartel ei ole. Et merekindluse objektid ja selles mõttes me üritame neid ka nüüd vaikselt nii-öelda korda tegema hakata. End kala sai lisaks turule maitsta ka Aegna saatkonnas. See on forell ja see on nüüd roog, mis kannab nime Vaasa ämma kuldkala. Ma olen seda aastaid ja aastaid valmistanud. See on marineeritud forell. Lisaks toimus ka konverents, mis oli pühendatud Läänemere ökoloogilisele seisundile. Meie randade tervise eest me peame muretsema palju rohkem kui varem. See on osa meie Eesti maast. Kui läheb ära liiva rand, siis väheneb Eestimaa pindala ja jagab ära tohutu hulk väärtusi. Soomere tõdes, et rannad on parimad kliimamuutuste indikaatorid, mis väga valuliselt ja maruliselt reageerivad tormidele, mis tulevad ebatavalistest suundadest. Täna ja homme leiab Tallinna lauluväljakul aset omanäoline toiduautode festival. Ligi 60 toitlustaja seast valivad külalised oma lemmiku ning ürituse lõpus toimub ka autasustamine. Lauluväljaku väravad avati täna kell 12 ning esimesed külastajad juba siis saabusidki. Seega tõotab tulla populaarne üritus. Ma näen, et te olete siin valikute ees päris keeruline vist. Jah, mul on veel eriti keeruline. Ma otsin neid vegan valikuid, et väga palju ei ole, aga ikka midagi leidub. Mis te valisite oma esimeseks toiduks? See on BBQ pulled sealiha taco. Mille põhjal teie tegite selle valiku, et just siit võtta? Selle pärast tegin selle valiku, et see natuke teistmoodi võrreldes burgeritega, mis on selline tavaline truck food. Ma valisin nende juustupasta konjakiga. Siia Tallinna lauluväljakule on kogunenud Eesti parimad toiduautod, et pakkuda inimestele maitsenaudinguid, kuid mitte ainult. Välja selgitatakse ka publiku lemmik. No mis on teie trump, et miks peaksite teie saama selle publiku lemmiku auhinna? Esiteks ma olen nii kiire. Minu käes on Eesti rekord takode valmistamises ja siit putkast leiate kõige paremat takod. Millega te publikut või kilalisi siis ära velute? No ütleme nii, et meil on nagu selline nagu elustiil. Me teeme pastat, meil on endale meeldib väga pasta ja meil on selline mõnus perekond, hea miljöö ja siis on alati nagu see, et inimesed tulevad siia lihtsalt nagu õhtut veetma, nautima väike vein kõrvale ja noh, pasta on ka hea, värskelt tehtud ja mõnus. Lisaks rikkalikule toiduvalikule on festivalil võimalik osaleda näiteks kiloose burgeri söömise võistlusel või nautida kontsertprogrammi. Meil on suur meelelahetusprogramm, juba traditsiooniliselt augusti lõpul tuleb lauluväljakule Tšehhi Tivoli. Samuti
Meil on siin suur lavaprogramm. Meil on kaks päeva erinevad muusikud Eestis kui ka mujal. Festivali pilet on 2 eurot ning sisenemiseks on vajalik ka COVID tõend. Oru väravas saab ka vaktsineerida ning sel juhul on tasuta nii kiirtest kui ürituse pilet. Lasnamäel Mustakivi ja Laagna ristumiskoha lähedal ehitati lillekioskid, millele pandi ka luuleline nimi Lille tänav. Omanik väidab, et esimese 2 nädala lillemüük on hästi läinud. Lasnamäe Prisma parklas on endale koha leidnud 3 kioskist koosnev Lille tänav. Siin on kõige suurem inimeste vool. Siin on Prisma 24/7. Siin on söögikohad, tanklad ja siin võib teha. Siin on parkimiskohad, kõikidele jätkub. Parkimiskohad siin on tasuta. Linnaosa valitsus soosib igati taolist algatust tuua teenused ja kaubad võimalikult inimestele lähemale. Väga paljude lasnamealaste jaoks on olnud kombeks lillede järgi käia Viru tänaval, mis on suht absurd tegelikult arvestades sellega, et sinna sõita on siis auto või ühistranspordiga mingi 15-20 minutit. Nii et mina arvan, et see on üks järjekordne samm sellel pikal teel, kus me tegelikult oleme tagamas seda, et lasnamäelastel on igasugused teenused ja võimalused kätte saadavad siin samas. Marleen Lilledel on kioskid ka Viru tänaval. Juba esimesed nädalad Lasnamäel näitasid, et siin tasub lille äri ajada. Seene ilm jätkub. Sooja tuleb veidi juurde, aga hoovihm on igapäevane nähtus. Õlvastu homset sajab hoovihma. Puhub ida- ja kirdetuul 7-17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 12-14 graadi. Homme päeval sajab hoovihma. Puhub ida- ja kirdetuul puhanguti 15-17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 15-17 graadi. Õlvastu laupäev on olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 13-14 graadi. Laupäeva päeval on sajuta ilm. Õhutemperatuur on 18-20 graadi. Õlvastu pühapäev on vahelduva pilvisusega ilm. Hommikupoole ööd sajab hoovihma. Õhutemperatuur on 12-14 graadi. Pühapäeval sajab hoovihma. Õhutemperatuur on 17-18 graadi. Sellega Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Kohtume taas juba homme kell 18.45. Kaunist õhtu jätku!